Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw hkamja kabu gara nga u ga, ngu nna yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau, ji nban yawng hkra hte a ntsa hta, myit ai lam awng dang galaw lam hta hkrawn hkra rawn ra rai nna, lam shagu hta hpring tsup hkum tsup ai chyeju ni tun nawng e hkam la lu nga u ga law, kyu hpyi dat ya ai hku re. Rai yang gaw, dai hpawt ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la na matu, Chyum daw langai mi hpe rau sha hkam la ga. Marku laika daw kaba 13 kaji 31 hta, sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai mat na li ai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga na la yawng a ntsa Karai Kasang majaw shaman ya u ga. Ga baw hku na gaw, grin nga ai Karai Kasang a ga ngu ai ga baw hte anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga kaw yu shaloi, dai ni mungkan ndai gaw lani mi hten mat na re. Ndai mungkan lani mi hten mat wa na re, hten mat wa na aten du wa ai shaloi, ndai mungkan ga hta byin wa na lam ni law law hpe Chyum laika hta anhte hpe tsun da sai. Kaning nga tsun da ai ta nga jang e, mungdan langai hte langai gasat gala, amyu langai hte langai gasat gala lam ni byin wa na, n shawp ai amu ni law wa na, n tara ai amu ni law wa na, anhte shamying n chye ai baw ana zinli ni law law rai wa na, grai law hkra dai ni Chyum laika hta anhte hpe tsun da sai. Ndai gaw Yesu Hkristu shi nan nan mungkan ga kaw asak naw hkrung nga ahkying ten hta tsun da ai ga ni re. Hpang jahtum nhtoi du wa, Yesu Hkristu kamsham ai ni hpe woi la na aten du wa shaloi, dai ni mungkan ndai gaw amyu myu roi na, hpan mi hte n yang hpan mi hku na galoi mung, lam shagu hku na dai ni ndai mungkan gaw hten za wa na re, nga na e, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe asan sha tsun da sai. Dai yang gaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni, gara hku hpa baw di na, Karai Kasang tsun da sai hte maren, mungkan ndai gaw byin wa na, hten wa na sha re. Dai majaw, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu gaw shi tsun ai ga hpe gade ram du hkra shi lit la ai, gade ram du hkra shi tsun ai ta nga jang e, Yesu Hkristu tsun ai gaw, sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai mat na li ai. Dai majaw, dai ni anhte mungkan hpe yu dat ai shaloi, dai ni mungkan ndai anhte Myen mung sha n re ai, shara shagu hte shara shagu hta shi hte shi yawng hten za taw wa sai. Dai majaw, Karai Kasang tsun da ai ga gaw dik nan dik na re. Karai Kasang galoi n masu ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni ning re ai ahkying aten hta gara hku asak hkrung na ta? Karai Kasang kaw anhte gara hku sit shang na ta? Dai ni anhte ni Karai Kasang a mungga hta n shai mat lu ga, anhte Karai Kasang hta sit shang ra ai. Dai ni kalang mara anhte gaw ga, anhte daram ting kyu hpyi timung, mungdan ndai n simsa wa ai, mungkan ndai grau she hten wa nga, Karai Kasang nang gara hku ta anhte kyu hpyi lam gaw hpa majaw n lu ai. Dai hku na anhte ga san san taw na malai. Anhte langai hprai gaw kaning re ai mayak manghkang du wa timung, Karai Kasang a mungga hpe n nyet kau ai sha, Karai Kasang hpe sadi dung ai hte tsawra let asak hkrung nga lu na matu, dai ni anhte ni n-gun la akyu hpyi ra nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu anhte hpe galoi wa woi la na re n chye. Yesu Hkristu n woi la shi dingsa gaw, dai ni anhte mungkan ga kaw naw nga nna, mungkan a pyaw ai yak ai machyi makaw, amyu myu lapran hta anhte ni, yak hkak jam jau ai lapran hta anhte ni lai di asak hkrung ra ai. Ning re asak hkrung ai ahkying ten hta, dai ni anhte ni hkam jan let Karai Kasang hpe n nyet kau na matu, hkam jan ai hte Karai Kasang a mungga hta ngang ngang tsap lu na matu, makam hta n-gun ja let, dai ni anhte na asak hkrung lam ni, dai Karai Kasang a myit ra ai mungga makam hta asak hkrung nga lu na matu, dai ni anhte langai hprai gaw Karai Kasang hta akyu hpyi n-gun la ra re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai a asak hkrung lam, nang, dai ni ndai mungdan a matu nang akyu hpyi ai, nang na matu n sum ai, rai timung, nang akyu hpyi lam n byin wa ting, nang myit hkum daw, Karai Kasang tsun da sai hte maren ndai mungkan gaw hten mat na. Dai majaw, mungkan hten timung, nang n hten na matu grai ahkyak ai. Dai majaw, anhte ni n hten lawm mat u ga, anhte langai hprai gaw makam hta ngang ngang tsap nna, Karai Kasang hta anhte a wenyi n-gun atsam hpyi let asak hkrung na matu grai ahkyak ai, ngu na, dai ni tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte makau grup yin hta byin ai lam ni, anhte a mungdan hta byin ai lam ni hpe yu nna, mu nna, shiga na nna e, nang myit daw myit hten taw na malai. Dai ni anhte langai hprai dan re ai kata kaw e, ning rai yak hkak jam jau ai kyin dut ai kata hta, dai ni anhte langai hprai gaw Karai Kasang a chyeju hta asak hkrung nna, Karai Kasang hta n-gun la, Karai Kasang hta shamyet shanat rai let, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung na hpe grau nna dai ni anhte ta ting ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Chyum laika hta gaw, sumsing lamu de ginding aga lai mat wa timung, Karai Kasang a ga gaw lai mat na n re ai, shi tsun da hte maren byin wa na sha re. Karai Kasang tsun da, Yesu tsun da lam ni mahkra dai ni Chyum laika gaw yawng tsun da sai. Ndai lam ni mahkra gaw langai pa ngam da ai ngu n nga, langai pa yat kau ai ngu n nga, yawng hkra hte tup hkrap byin wa na ra ai. Dai majaw, ning rai lapran hta e, dai ni anhte asak hkrung nga ahkying aten hta, Karai Kasang Yesu Hkristu anhte hpe re n woi la she aten du hkra gaw, anhte mungkan hta asak naw hkrung ra na re. Dai asak hkrung ai ahkying aten hta anhte langai hprai gaw, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hpe Yesu Hkristu hpe n nyet kau u ga, anhte langai hprai asak hkrun lam makam hta ngang krin let, grau nna Karai Kasang hta n-gun la let asak hkrung lu na matu, anhte langai hprai gaw ta ting ra nga ai, ngu na tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw dat ai hku re. Dai majaw Karai Kasang a ga gaw grin na re ai. Dai majaw dai ni anhte langai hprai mung, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta grin nga ga, Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta, Yesu Hkristu hpe kamsham ai lam hta grin nga nga ga, ngu na e, dai ni mungga kadu mi hte rau, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la sai yawng hkra hte gaw, dai ni anhte hkum hkra myit masi wenyi mahkra hpe, dai Madu hta n-gun la let shajin let ta ting nna, ngang ngang mungga lam hta tsap sa let asak hkrung lu ni rai wa ga, ngu na n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.